Pilakna skang ia namgipa cholko on·anina Nokgipa Isolko mitelsenga. Nisoenggipa sakantina Gitel Jisu Kristoni bimungo salam. Isolna ring·mitelaniko ring·anggipa Pa Basanio R. Marak aro tom·aniko dilgipa Tra Ephrelin Dilsi A. Sangmako mitelbea. Da·alna ra·bagipa theme jal·chongrikani Lukni sea Nama Katta odhai 5, 1-oni 6-ona tom·aniko dilgipa poraiataha. Ia Isolni kattarang sakantinan patianiko on·gen ine anga bebe ra·a. Jisu Kristo ia a·gilsakona re·baanira manderangni janggiko jokatna re·baani ong·a. Rutgija bilsirangnasa ua ia a·gilsako donggen ine uie ua an·tangna jal·chongrikgiparangko seng·gnangan baseaha. English kattao agana, "Success without a successor is a failure." Chu·sokgiminko jal·chongrikgipa dongjaode chu·sokani ong·ja. Bebe ra·gipa sakantina ia skie ra·ani ong·chongmota, mondolio, songsaro, nokdango jal·chongrikgiparangko basee donangani namen mongsongbegipa ong·a. Jisu Kristoan an·ching sakantina dakmesokangaha. Uni miksonganirangko ia a·gilsako wate re·angani ja·mano jal·chongrikchina ua sninggiparangko baseaha. Jisu ramram manderangoniko uni jal·chongrikgiparangna baseaha. Rajarangni nokdangoniko, skia man·gipa nokdangrangoniko, ba torom dilgiparangni nokdangoniko ong·ja. Indiba ramram manderangonikosa ua uni jal·chongrikgiparangko baseaha. Ua somoio na·tok rim·e janggi tanggipa nokdangrangan onbatgipa gadango janggi tanggiparang ong·achim. Mandeni gitade uamang unqualified, indiba Isolni nikanio uamangan most qualified manderang ong·skachim. English kattao agana, "God does not call the qualified, but He qualifies the called." Isol choligiparangko baseja, indiba jekon baseaha ua uamangko choligipa ong·ska. Da·aloba ia katta ong·chongmota. Kristoni a·bao kam ka·anio academic qualification-rangna bate biblical qualification-rangan mongsongbatgipa ong·a. A·chik pagitchamrang a·gilsakni gita academic qualification-rang ba skia pora man·ani sokdopaja, degree-ba dongpaja. Indiba missionary-rangni donanggimin biblical qualification-rango pangchake A·chik a·songni torom mondoli aro songsarko bilsi 100 batpile tom·tome ianona soke re·dilbaaha. Isol Jehoba ramram manderangko jakkale uni ramramgijagipa kamrangko chu·sokatroa. Isol ordinary manderangko jakkale uni extraordinary kamrangko chu·sokatrongbaenga. Beben gadango janggi tanggiparangkoba Isol jakkala. Indiba ramram manderangkoba Isol uni kamrangko ka·anio jakkalna namnika. Ia ong·a obostako Isol uni kattarango an sakantinan parapea. Na·tok rim·e janggi tanggipa ramram manderangoni Pitor, Andrew, Jakob aro Johanmangan Jisuni sninggipa ong·na okamako man·chenggiparang ong·a. Uamang Jisuni okamanina an·tangtangko chu·gimik on·kangaha. Chu·gimik on·kanganian uamangko dingtanggipa manderang ong·ataha. Chu·gimik on·kangani giminan uamangni bimungrang da·alona kingkingba mongsongbegipa ong·e dongkuenga. Iandakgipa Kristo Gitelni kamna chu·gimik on·kangani gnang janggi tanganiko Isol da·aloba nangnika. Chu·gimik on·kangani gnang janggi tanganisa pangnan dingtanganiko ong·atna dakchaka. Mondolio chu·gimik ong·e dangdikgiparangsan ong·aigija, je kamko ka·genchimoba, sakki on·anio on·kangani gnang janggi tangna chol dongchongmota. Je kamko ka·eba, kamtangtango dongen, Isolna sakki on·anio on·kangani gnang janggi tangchina an sakantikon Isol okamaha. Sakantinan Isol dingtang dingtang janggi tangani cholrangko patiaha. Anga an·tangba kamtango dongen Kriston sakki on·aniko chu·sokatna ja·ku ga·rongpaenga. Unsalo na·tok rim·giparang walgimik na·tokrangko am·e mangsaba man·janigimin duk ong·e noktangchi re·pilna chekrangko susrangtokengachim ine agana. Indakgipa dukni somoio Jisu uamangko grongaha aro uamangko sninggipa ong·na gita okamaha. Uamang Jisuni sninggipa ong·na okamaniko knachakaha. Uamangni nokdangna mai ong·gen simbrajaha. Chu·gimik ka·donganiko Kristo donaha. Neng·nikani somoirangba basakobade gamchatbegipa somoirang ong·skana man·a. Neng·nikani grigipa somoirangode an·ching Isolko gualronga, indiba neng·nikanirangko chagrongosa pangnan Isolko nangdike am·batronga. Uni gimin Isol Kraistni somoirango an·chingko grongna joton ka·ronga ine agana. Anga an·tangba kidnap ka·ako man·e, diltubegipa buring bolgrimo saksan ong·engmiting somoiosa Isolko ning·tubee am·aha. Namiting sal somoirangode anga an·tangba indakpile ning·tue Isolko am·rongjachim. Indiba ua Kraistni somoio anga Isolko ning·tubee am·aha. Ua somoio diltubegipa buringni jatchio anga saksan Isolko okamaha aro an·tangko una on·kangtaiaha. Ua buringni jatchio angko kidnap ka·giparangni dabianirangko sal 10-ni gisepo chu·sokatchina angna kosakchini chiti seataha. Aro uamangni dabianiko sal 10-ni gisepo chu·sokatjaode angko nisiate galani koborko angna watataha. Ango degiparang sakgittam donga. Angni chonbatgipa degipa ua somoio achi daldal ong·achim. Degiparangko aro noktangni manderangko nike pil·genma, nike pil·jajokma chanchie anga saksan ua buring bolgrimo jajrengbee dongengachim. Ua somoio Isolsan angna ka·dongani dongaiaha, darangba dongjaha. Anga Isolchiko niaha, ua somoio anga uko mikrontangchi nika gita ong·pilaha. Aro anga bilakbee Isolo mol·mole bi·aha. Anga aganaha, "O Isol Jehoba, angna janggi tangani salrangko on·dappakubo. Anga janggi tangna sikbakuenga. Angna salrangko on·dapode, anga nang·na sakki on·e janggi tangskagen." Ua somoio anga bang·a mondolirang aro nokdangrangni angna bi·aniko namen ma·siengachim. Ua mol·mole bi·anirangko Isol Jehoba knachakaha aro angko sal 8-ni ja·mano jakgitel wataha. Angko naljokatanina Government of Meghalaya Police Department rake aro simsakbee kam ka·aha. Uamangni dabia gita Rewako donggipa police camp-ko sal 8-ni gisepo uamang jitataha. Aro anga noktangona tom·tome sokbapilaha. Anga an·tangni Isolna songrekaniko da·aloba gisik ra·a. Aro bilgribeoba sakki on·ao dongna joton ka·kuenga. Da·alo anga Isolna gro gnang janggi tangenggipa ong·a. Ua crisis somoiosa anga Isolni donganiko ning·tubee ma·siaha. Jisu unsalo chisamo donggipa ring bolgniko nikaha aro Pitorni ringo ua gakataha. Uni ja·mano Jisu Pitorni ringko tu·kalachi chochina aganaha. Pitor uni ringko tu·kalachi choangaha aro Jisu ua ringoni janggini kattarangko bang·bea hajal manderangna skie parakataha. Pitorni ringkon Jisu unsalo pulpit dake jakkalaha. Pitorba ringtango asonge Jisuni skianiko knatimenggen ine an·chingba chanchiatna man·a. Uni ja·mano Jisu ringko tu·kalachi choangchina gita Pitorna agantaiaha. Pitorba ringko tu·kalachi choangaha. Chisamrangoni na·tok am·aniko Jisu nangnikjaha, aro indake tu·kalachi chochina ua Pitorna aganaha. Chisamrang na·tokrang komia, dal·gipa aro bang·gipa na·tokrangde chi tu·giparangosa dongronga. An·chingni kam ka·anirangba bang·a somoion chisamrangoniko na·tokrangko am·e dongenggiparang gita ong·a. Dingchikbate aro da·ona bate gisiko nangbate re·angao kam ka·aniko Isol da·alo an·sakantiniko am·enga. Da·o dongenggipa obostaoniko ua gadangbate re·mikkanganiko nangnikenga. World Cup football kal·susaanio dolprako sak 11 kal·a. Dolgnio gimik sak 22 football field-o kal·a. Nigipade a·gilsak gimik ong·na sipila. Indiba nama kattako sakki on·anio nigame donggipa darangba dongja. Sakantian bako ra·na nanggiparang ong·a. Mondolini dilgiparangonikosan mona bi·pilaijawa. Sakantionikon mona bi·pilgen. Tu·kalachi Pitorni ringko choangani ja·mano chikko goatchina Jisu Pitorna jaksiote mesokataha. Pitor Genesaretni chisamo songdonggipa ong·a aro na·tokrangko rim·e janggi tanga. Na·tok rim·ani bidingo ua an·tangko Jisuna bate uine bategachim. An·ching mondoligiparangni janggi tanganiba apsan ong·naba gnang. An·tangtangko uinikbatani, ru·ute dangdike on·anio, skia pora man·anio, degree tango gaora de·ani gnang dangdike on·anirang. Bang·a somoion an·ching an·tangtangni degree-o pangchakesa katta agana, skipraka aro pilak kamrangko ka·na ranta ka·rongbea. Pitor gaora de·engachim aro Jisu jaksi otatgipa chipak chikko goatna gong·brejaengachim. Gong·bregijasa ua Jisuni jaksi otatgipa chipak chikko goataha. Unon ua bang·bea na·tokrangko rim·gopaha. Sakgipinrangni dakchakaniko am·na nangpilaha. Unsalo Jisu na·tokrangko sioniko nikataha, ong·jaode ua na·tokrangko ua biapona rimchimmingbahakon ine chanchiatna gita man·a. Pitor an·tangni changa sapachi unwal na·tokrangko mangsaba man·jachim. Indiba Kristoni bilo ong·ahon ua amsokpilgijagipa ong·aniko nikaha, suakpile man·aha. Biltangchi aro an·tangtang uianio pangchake kam ka·genode an·chingba chu·sokaniko man·jawa. Indiba Kristoni bilchi an·chingni nama kattako sakki on·ani kamrangko chu·sokchongmotgen. Pitorna patia gita an·chingnaba suakpile patigen. Ia Isolni kattarang an·sakantinaba gisik ra·atani aro patiani ong·china. Da·alo Jisu an·chingni gospel netrangko goatchina gita jaksi otatgenchimode, gilja nokchipak jaksi otatjawachimkon. Indiba gimagipa janggirangchi paksa jaksi ote mesokatchongmotgenchim. Saksa mande agana, gilja nokosa nama kattako aganprakaiode, sak 100-oni sak 10-san knaigen. Sak 100-oni sak 90-de, gilja nokni a·palosa. Bang·bata gilja nokni a·palogiparangan Isolni kattako gilja nokosan aganode knajawa. Uni giminsa Jisu gimagipa janggirangona re·angchina gita aro am·echina ge·ete donangaha. Matthew odhai 28 pod 19. English kattao agana, "The strength of the church is not known by its seating capacity, but by its sending capacity." Mondolini pilakanira gilja noko gape asonggiparang ong·ja. Indiba gilja nokni a·palchina ong·katange nama kattako sakki on·gipa bang·aniosa pangchaka. Dr. John Edmund Haggai agana, "His last command is our first concern." Jisuni bon·chote ge·ete donanganian an·ching Kristian sakantini skanggipa dakgni kam ong·a. Mondolio pilak kamrangna bate janggi jokatani nama kattako sakgipinrangna sakki on·anian mongsongbatgipa ong·a. Ine ma·sianio Kristoni nama kattako sakki on·anio ja·songrikgipa ong·e janggi tangna Isol sakantina patichina. Mitelbea. Amen.